Oke, Erick Thohir adalah utama yang membuat aduan kepada FIFA. Thohir memberikan dokumen-dokumen tersebut kepada orang FIFA ataupun kepada mungkin presiden FIFA kah? Oke, untuk menyiasat tentang latar belakang pemain-pemain Harimau Malaya nih, sebabkan Erick Thohir takut terhadap peningkatan bola sepak di Malaysia nih, Harimau Malaya. Hey, what's up guys, welcome back to my channel Ganyan Kobe Drag. Boom. Oke guys, baru-baru ini dunia bola sepak Asia Tenggara kembali panas apabila nama Erick Thohir tiba-tiba menjadi perbincangan hangat di media sosial. Muncul tuduhan yang mengatakan beliau adalah dalang utama di sebalik laporan kepada FIFA berkaitan isu naturalisasi pemain. Media mula memainkan cerita, netizen mula berdebat, dan seperti biasa, bila melibatkan Malaysia dan Indonesia nih, suasana terus jadi tegang. Namun persoalannya, adakah ini benar-benar fakta atau sekadar perang naratif yang dibesar-besarkan? Setakat ini belum ada pengesahan rasmi daripada FIFA, tetapi spekulasi terus berkembang sehingga mencetuskan perang komen antara penyokong kedua-dua negara. Dalam video ini kita akan lihat dari mana isu ini bermula, siapa yang mula menyebarkan tuduhan tersebut, apa respon daripada pihak yang dituduh, dan kenapa setiap kali bola sepak ASEAN panas ia bukan sekadar tentang permainan di padang, tetapi juga soal pengaruh emosi penyokong dan persaingan serantau yang semakin kuat. Jadi tanpa perlu kita masuk terus ke dalam video tersebut. Stay tune. Oke, jadi kalau di sini kita boleh nampak daripada sebenarnya ini berita ini daripada My News Hub. Oke, Erick Thohir adalah utama yang membuat aduan kepada FIFA. Oke, berita ini dikeluarkan pada tanggal 15 bulan 2 ataupun Februari 2026. Ini berita-berita yang baru terbongkar. Sumber FIFA Amerika Latin dedakan Erick Thohir de facto, maksudnya dalang yang salurkan dokumen ke FIFA. Erick arahkan media Indonesia lancarkan narasi buruk tentang FAM, TMJ, dan Harimau Malaya, cemburu lihat peningkatan Malaysia. Betulkah? Jadi aku ada masuk ke laman webnya tersebut. Jadi kalau kamu mau nampak betul tentang detail apa yang disampaikan oleh media nih, tapi ini kita tak boleh percaya juga media guys ya. Kita tak boleh percaya juga media-media yang sekarang nih, sebab belum ada keluar kenyataan resmi dari mana-mana FIFA apa kan gitu. Bakar rokok loh. Oke, jadi kalau kita nampak di sini daripada My News Hub, Erick Thohir dalang utama yang membuat aduan ke FIFA. Kita baca sedikit lah guys ya. Oke, Kuala Lumpur, Presiden Persatuan Bola Sepak Indonesia PSSI ataupun PSSI, Erick Thohir adalah watak utama yang memainkan peranan membawa aduan kepada Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa yaitu FIFA berhubung status kelayakan 7 pemain naturalisasi Malaysia. Erick Thohir dikatakan bersikap baling batu sembunyi tangan dalam isu berkenaan. Kebenaran itu didedakan oleh sumber daripada Amerika Latin yang berada dalam FIFA kepada My News Hub. Oke, jadi di sini pada ini nih diterangkan ada orang dalam lah yang membagi tahu, orang dalam FIFA yang membagi tahu kepada My News Hub ini tentang Erick Thohir sebenarnya dalang sebenarnya yang melaporkan kepada FIFA tentang ketujuh pemain naturalisasi tersebut. Oke, ia sebagai respon kepada laporan terdahulu portal ini bahwa Konfederasi Bola Sepak Asia AFC menamakan Vietnam sebagai pihak yang telah mengumpulkan aduan resmi kepada FIFA. Dia Erick Thohir suruh dan hantar orang buat aduan sambil cari dan hantar dokumen kepada orang dalam FIFA secara indirect. Vietnam buat komplain, tetapi dokumen adalah dari orang upahan Erick Thohir, katanya kepada My News Hub di sini hari ini. Untuk rekod, Erick Thohir juga adalah Menteri Pemuda dan Olahraga Menpora Indonesia. Sumber berkenaan menjelaskan walaupun AFC menyatakan Vietnam yang mengemukakan aduan resmi kepada FIFA, namun difahamkan de facto ataupun dalang sebenar adalah daripada kepimpinan tertinggi PSSI ataupun PSSI sekaligus mencetuskan persoalan tentang motif sebenar tindakan berkenaan. Kegusaran peningkatan prestasi skuad Harimau Malaya melangkaui kehebatan pasukan Indonesia dipercaya motif utama di sebalik tindakan menggerakkan aduan ke FIFA. Wow, betul kan nih? Takut nanti jadi fitnah kan guys kan? Sebab di sini kalau apa yang aku dapat baca dirangkap di sini ini, Erick Thohir memberikan dokumen-dokumen tersebut kepada orang FIFA ataupun kepada mungkin presiden FIFA kah? Oke, untuk menyiasat tentang latar belakang pemain-pemain Harimau Malaya nih, sebabkan Erick Thohir takut terhadap peningkatan bola sepak di Malaysia nih, Harimau Malaya. Kan Erick Thohir apa nih?
Oke, Erick Thohir menurut sumber berkenan juga dikatakan kurang senang dengan penglibatan pemangku Sultan Johor, Tunku Mahkota Ismail dalam industri bola sepak Malaysia. Beliau dikatakan menggunakan beberapa media miliknya dan portal berita di Indonesia untuk menulis kandungan bersifat negatif terhadap pasukan Harimau Malaya. Erick Thohir sebelum ini pernah menafikan dirinya sebagai dalang di sebalik apa yang berlaku. Isu tersebut timbul ketika skuad kebangsaan Malaysia sedang memberi tumpuan kepada persiapan kejohanan antarabangsa. Namun gangguan luar padang itu dilihat cuba mengheret pasukan ke dalam polemik pentadbiran. Pemerhati sukan berpendapat jika benar aduan itu didalangi oleh pucuk pimpinan PSSI atau PSSI, ia memberi gambaran kurang sihat terhadap semangat kesukanan serantau. Apatah lagi melibatkan dua negara jiran yang berkongsi sejarah panjang persaingan bola sepak. Untuk rekod, Erick Thohir bukan figura asing dalam kancah kontroversi pentadbiran bola sepak Indonesia. Beliau sebelum ini pernah terpalit dengan isu tadbir urus apabila memegang dua jawatan penting serentak dalam PSSI atau PSSI. Tindakan beliau memegang jawatan Presiden PSSI dan dalam masa yang sama mengetuai jawatan kuasa pengadil pernah mencetuskan teguran. Susulan garis panduan FIFA yang tidak membenarkan pimpinan tertinggi persatuan memegang pelbagai jawatan berkaitan pengadilan. Panjang sedikit guys. Susulan itu beliau pernah disarankan melepaskan salah satu jawatan bagi mengelakkan konflik kepentingan. Namun Erick Thohir mempertahankan tindakannya dengan alasan mau memantau sendiri proses pembaruan sistem pengadilan bola sepak Indonesia. Langkah tersebut bagaimanapun menerima kritikan banyak pihak yang melihat sebagai amalan pemusatan satu kuasa dalam satu individu sekaligus menimbulkan persoalan tentang ketulusan dan accountability. Pada Oktober tahun lalu, Erick Thohir lagi mencetuskan polemik apabila mempertikaikan pemilihan pengadil oleh FIFA dalam kempen kelayakan Piala Asia 2026. Dia mempersoalkan pelantikan pengadil dari negara Arab ketika skuad Indonesia berdepan Arab Saudi selepas skuad Garuda tewas 2-3 kepada Arab Saudi pada aksi pusingan keempat kelayakan Piala Dunia 2026 sebelum dijadwalkan meneruskan cabaran menentang Irak. Kenyataan terbuka mempertikai keputusan Badan Induk Dunia ini menimbulkan reaksi berbelah bagi, dengan segelintir pemerhati menyifatkan sebagai tekanan terbuka terhadap pengadilan antarabangsa. Sistem pengadilan antarabangsa. Kini dakwaan penghebatan beliau dalam aduan terhadap status pemain naturalisasi Malaysia pula mengundang tanda tanya sama ada pendekatan konfrontasi menjadi strategi penerusan kepemimpinan PSSI di bawahnya. Itu sangkut aku guys ya. Sehingga kini belum ada kenyataan resmi daripada pihak Erick Thohir maupun PSSI ataupun PSSI berhubung dakwaan tersebut. Namun kontroversi demi kontroversi melibatkan namanya terus menguat persepsi bahwa beliau bukan sekadar pemerhati, sebaliknya watak utama dalam baca aturan di belakang tabir bola sepak rantau ini. Panjang juga guys ya, aku baca berita tu dalam 4 minit lebih, 3 minit lebih lah. Oke. Jadi di sini kalau kita nampak Erick Thohir dalang utama yang membuat aduan kepada FIFA. Kenapa dia buat aduan? Sebab Erick Thohir takut dengan peningkatan bola sepak yang ada di Malaysia ini. Itulah sebab dia membuat aduan tersebut kepada FIFA. Tapi kalau bagi aku sendiri lah kan, aku sebagai orang Malaysia sendiri, kalau aku berfikir lah kan, oke, ini kita ambil di 50-50 lah. Contoh lah, oke, contoh Erick Thohir, walaupun Erick Thohir tu sebagai dalang konon, and kalau ketujuh pemain naturalisasi tersebut memang ada dia punya dokumen-dokumen yang diperlukan tu, aku rasa tidak perlu risau sepatutnya kan, tidak perlu risau sama sekali. Nah ini aku punya pemikiran lah guys ya, jangan pula kamu kecam aku, oke? Sebab bagi aku apa yang aku fikir kan, tidak kira lah siapa lah mau repot itu, Erick Thohir kamu repot, Presiden Amerika kamu repot. Kalau ada bukti yang cukup kukuh untuk menyatakan pemain itu adalah pemain itu milik Malaysia atau pemain itu milik kita, negara kita Malaysia, aku rasa itu tidak akan menjadi hal yang cukup kontroversi. Paham gak maksudku? Bukan aku mau backup Erick Thohir, bukan aku mau backup Indonesia, bukan juga aku mau backup Malaysia. So aku berdiri di tengah-tengah untuk kita memperjelaskan lagi perkara yang sebenarnya berlaku di sini supaya tidak ada salah paham lagi di belakang cerita nanti kan. So, kalau begini sudah kejadiannya, ini My News Hub ini adalah Malaysia punya berita lah, tempat berita ya, newsnya lah kan. Jadi di sini dia menyatakan Erick Thohir dalam utama yang membuat aduan kepada FIFA, tapi balik lagi kepada yang aku cakap tuh,
Walaupun tak kira lah siapa mau report, macam aku cakap Erick Thohir kah, Presiden Amerika kah, Presiden Zimbabwe kah, mau report kan apa-apa pergi FIFA tu kan. Kalau ada bukti, kita boleh menang. Tapi kalau tidak bukti apa boleh buat? Kalau sudah salah kita reda aja lah, biarkan cat. Pergi begitu, 7 pemain tu. Sebab aku pun sudah malas untuk membahas sebenarnya tentang perkara ini, tapi ramai daripada kamu minta untuk membahas tentang perkara ini guys, jadi kita bahas lah. Ya betul, Erick Thohir mengadu domba dengan FIFA. Apa benda ni weh? Kalau sampai sekarang kau masih tak tahu pasal kes 7 pemain warisan Malaysia kena sanksi FIFA, baik tidur je bawah tempurung. Hari tu AFC cakap Vietnam yang buat aduan dulu. Tapi rumours panas terkini Erick Thohir lah dalang utama di sebalik segala saga ini. Bagi yang tak tahu, Erick Thohir lah Presiden PSSC dan juga Menteri Pemuda dan Olahraga Indonesia. Menurut sumber My News Hub, alang-alang orang dalam FIFA, Erick Thohir yang suruh orang buat aduan pada masa yang sama hantar dokumen kepada FIFA secara indirect. Vietnam yang buat komplain tapi dokumen adalah dari orang upahan Erick Thohir. Patutlah hari itu keluar kata-kata who was in New York. Kalau kau tanya pendapat abang, aku dah tak kisahlah bro. Vietnam ke Erick Thohir atau Monique yang buat aduan. Apa-apa pun kita masih dalam belenggu ni. Yang penting ya betul, Erick Thohir mengadu domba dengan FIFA. Kalau kau tanya pendapat abang, aku dah tak kisahlah bro. Vietnam ke Erick Thohir atau Monique yang buat aduan. Apa-apa pun kita masih dalam belenggu ni. Yang penting sekarang guys ialah keputusan khas dalam 10 hari. Berani kerana benar. Kalau kita bersalah tu terpaksalah reda terima ban. Pendapat korang macam mana? Komen kat sini. Betul. Ya, Okey, jadi di sini betul lah kan apa yang Jom United disampaikan. Tidak kira lah siapa yang mau membuat aduan tersebut. Tak kira lah Erick, macam aku bilang juga tadi guys, tak kira lah Erick Thohir ke siapa ya kan, mau Vietnam ke mau siapa ke komplain tentang ketujuh pemain warisan tersebut. Kalau ada bukti, kalau kita ada bukti yang cukup kuat untuk kita menang di CAS nanti, di mahkamah CAS nanti, semua tu akan dilucutkan. Jadi okey, bermakna itu pemain kita lah. Tapi kalau kita salah mau buat macam mana lagi kan? Kami di sini, aku Jom United ni, kami memang berdiri dengan pandangan kami sendiri, pendapat kami tersendiri, tetap berdiri di tengah-tengah. So bagi aku begitulah kan. Kalaupun mau cakap Erick Thohir kah, Vietnam kah, siapa-siapa lah yang repot, kalau ada bukti tersebut, bukti yang cukup kuat untuk menyatakan bahwa ketujuh pemain tersebut adalah milik Malaysia, aku rasa kita tidak perlu takut sama sekali pun. Aku rasa kita tidak perlu gentar, kan? Tetapi selepas disiasat itu ini, kenapa pula yang ketujuh pemain warisan tersebut memang melanggar pula dokumen dorang, dokumen asal dengan dokumen yang telah dibuat. Jadi di situ ada dia punya kesalahan tersendiri lah, aku rasa guys ya. Oke guys, jadi sampai situ salah reaction aku tentang isu yang betul-betul viral di media sosial sekarang, terutama di TikTok, tentang satu media daripada Malaysia telah menuduh Erick Thohir adalah dalang utama membagi aduan tersebut terhadap FIFA, terhadap ketujuh pemain warisan Malaysia. Tapi komen aku di sini macam biasalah, seperti mana yang aku pernah cakap di dalam video-videoku yang sebelum-sebelumnya. Walaupun siapa-siapa yang komplain tuh, walaupun beratusan komplain tuh masuk, kalau kita ada bukti yang cukup kuat untuk menyatakan bahwa ketujuh pemain warisan tersebut adalah milik kita, milik Malaysia, aku rasa kita tidak perlu takut pun. Tidak perlu takut, tidak perlu risau tentang perkara apa yang akan datang, sebab kita ada bukti, kita ada proof tuh. Kita ada bukti yang cukup kuat untuk tunjukkan kepada FIFA yang bahwa mereka ini adalah pemain kami. And gitu. Tapi sekarang nih yang isu yang dinaikkan tentang Erick Thohir nih, dikatakan Erick Thohir nih dia takut dengan pemain Malaysia nih, ataupun bola sepak Malaysia nih, sebab semakin naik di atas, semakin meningkat daripada Indonesia.
itu kontroversi ya guys, jangan percaya dulu. Kita santai-santai dulu, ini semua masih kontroversi, belum ada pun yang sebenarnya sumber resmi atau apakah kan. Jadi sebagai netizen-netizen kita perlu lebih bijak lah untuk menanggapi ini sebagai kontroversi, kita membicarakan tentang ataupun kita membahas tentang kontroversi yang sekarang tengah terjadi. Jadi aku paham masing-masing dengan kamu ada pendapat, aku pun ada pendapat sendiri, tapi aku tetap berdiri di tengah-tengah. Aku tidak mau membackup siapa-siapa, sebab kalau aku nampak di sini pun lama betul sudah case nih. Kamu pun tahu mau dekat 3 bulan gak, sudah 4 bulan gak sudah case nih. Jadi penat sudah mau sebenarnya mau bercakap. Jadi sampai situ insyaallah guys ya. Oke, see you the next video in comment right.